acá viene con los estiramientos que te había contado, que nos pueden hacer muy bien, en realidad que nos hacen muy bien, que bueno, que ayudan a alivianar esa carga, que no sale al exterior. Bueno, esas palabras no dichas, esa emoción contenida, que si bien mucho sí se relaciona con el presente que vivimos, tenemos que saber y estar al tanto de que es una forma heredada. Es una forma heredada, viene de muchas generaciones de hombres y mujeres. Mira, mientras estoy diciendo esto, estamos acá. ¿Sí? Ahí. Entonces me queda el huequito de la palma, ahí justo en la mandíbula. Que, bueno, secretos, muchas cosas no dichas de hombres y mujeres de nuestras familias. Entonces respiramos y soltamos para empezar a conectarnos con otra manera de comunicarnos y de expresarnos y de sentir. Esta es, yo diría que como la introducción a esta práctica. Y lo que vamos a ir haciendo es ir moviendo con el dedito gordo, vamos a ir así como masajeando, vamos masajeando ahí detrás de la oreja, bien en la unión de la oreja con el cráneo, vamos llegando un poquito ahí, al huequito debajo del lóbulo de la oreja, ahí ya limitando, ya empezando la articulación de la mandíbula y nos quedamos ahí bien entre el cuello y la mandíbula y seguimos masajeando suavecito. Respiro profundo por nariz, exhalo profundo por nariz, como queriendo hacer la respiración de la ballena me sale. ¿Viste cuando inhalas profundo y el aire sale como que con la garganta, con la lengua lo estás trabando y sale el ruido de la ballena? Espero que se escuche esa respiración que viene a ser en la nasofaringe, una expiración de la nasofaringe. Bueno, vamos a movilizar un poquitito, movilizamos los hombros, las cargas están relacionadas, hombro, cuello, mandíbula, así que vamos a ir bien arriba. Inhalando, exhalando bien abajo. Inhala. Seguimos con la respiración de la ballena. Bien, me quedo abajo. Bajo todo lo que puedo bajar. Y una vez acá voy a relajar las manos en el mat y déjote. Siento que las orejas están alineadas con los hombros, con ambos. Si veo que me estoy cerrando, voy a abrirme, ¿sí? Abro el pecho, llevo los hombros, las escápulas hacia atrás, se juntan. Bien. Y a partir de acá voy a empezar a mover suavecito el cuello hacia adelante, un poquito, y hacia atrás, un poquito, no doy la vuelta completa. Inhalo. Siento el esternocleidomastoideo, plenios. Bueno, me voy
a volver al centro por delante. Y ahora me voy a ir al otro lado. Voy con el mentón caminando por el pecho hasta que llego oreja al hombro alineada. El otro hombro contrario al lado que estoy. Con la otra orejita. Estiro. Bueno, lo seguimos estirando. Yo estoy haciendo depresión escapular para bajar más todavía el hombro, no que me quede ahí relajadito. Estoy haciendo mi tensión. Bien, y me voy, balanceo un poquito atrás. Respiralo. Exhalo, vuelve. Y otra vez, inhalo. Exhalo, movilizo, suavecito ese estiramiento. Muy bien. Y aflojo, movilizo un poquito. Suave, suave. Y ahora voy a mirar a un lado y al otro. Inhalo izquierdo. Exhalo derecho. Inhalo a derecho. Exhalo hasta el izquierdo. Otra vez inhalo. En la inhalación trato de que vaya hacia ensanchar costillas, no escápulas, solamente costillas. Cierro. Exhalo al otro lado. Inhalo. Llevar yema de los dedos justo a la base del occipital, ¿sí? Llevo ahí, estoy de frente, alineada y simplemente la llevo. Vas a notar que es ligeramente hacia un lado de la columna, hacia el lado contrario que estás estirando. Inhalás. Exhalo. No estás haciendo fuerza para bajar, simplemente llevaste la cabeza. Bueno, aflojo la tensión del peso de la mano, voy volviendo. Y ahora vamos con el otro. Yemitas. Cae. Respiras. Misma respiración de la ballena. Puedes rotar un poquito más la cabeza si lo necesitas, más hacia la axila. Bien, saco la tensión, voy volviendo de a poquito lentamente. Bueno, excelente. Yemitas de los dedos a articulación, ¿sí? Temporomandibular, ahí, la unión de la mandíbula, perdón, acá ATM y acá pasamos a la unión con el cráneo, bueno, dedito ahí, todos los otros en filita, masajeo, respiro, exhalo. Bueno, entonces decía que son circulitos. Bien, circulitos van todos hacia atrás. Yo me muevo de adelante hacia atrás, ¿sí? Y ahí voy a ir siguiendo hasta la base del occipital, hasta aquí abajito, ¿sí? Y vuelvo a empezar. Circulitos hasta la base del occipital. Vuelvo a comenzar. Los
puedo hacer más lentos, bien lentos. Podemos hacer ese cambio de ritmo. Está bueno en el cuerpo, ¿sí? Porque ayuda a limpiar memorias. Ayuda es como un reseteo, ¿sí? Y lo intencionamos también, manifestamos el reseteo, ¿sí? De todo lo que hemos escuchado, ¿sí? Que nos ha herido, donde hubieron generaciones que se sintieron heridas, ¿sí? Entonces, el bruxismo está relacionado también a la audición, ¿sí? Sabemos que la articulación temporomandibular. Ahora vamos al revés, ¿sí? Vamos subiendo hasta la coronilla, pero desde atrás. Ahí. Circulitos, circulitos, circulitos hasta la... Bien, que la articulación temporomandibular, que es la que se encuentra afectada por el bruxismo, bueno, sencillamente está todo relacionado, ¿sí? Con lo que oímos, que puede haber sido en otros tiempos, ¿sí? En otras edades, con muchas personas diversas, de nuestras propias familias, cuando éramos niñas. Bueno, es como muchas cosas que pueden ser y manifestarse aquí. Entonces, importante. Respiro, la suelto. Bien. Entonces acá vas a colocar el borde cubital de la mano, ¿sí? Trabas ahí justo con la base del occipital. Del otro lado y masajeo. Ahí, adelante y atrás. Chiqui, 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 chiqui. Círculos. Relajo la base del cráneo. Respiro. Aflojo un poquito los brazos, que pueden llegar a sentirse la tensión del trabajo ahí del masajito. Bueno, voy a entrelazar dedos detrás y abro el pecho. Trato de apoyar las manos, ¿sí? Pulgar índice y los demás dedos entrelazados. Pulgar índice se apoyan en el mat o en el piso. Abro el pecho. Entonces ahora vamos oreja de cordero. Abro pecho, respiro bien profundo, oreja a un lado. Esto está activo, los dedos, Exhalo, inhalo. Exhalo cuando bajo. Inhalas cuando subís. Exhalo. Aflojo manos. Bueno, ya seguramente vas a notar que estás mucho mejor, me imagino. Vamos a hacer un poquitito de masajito con la mano contraria. Lo vas recorriendo, ahí a recorrer, no queda otra, sí. Y a sentir y pensar, uff, madre de Dios. Bueno, está bien. Respirás y con mucho amor. Gracias. Ya no necesitamos esta tensión. Muchas gracias, ya no necesitamos esta tensión. Cambiamos de lado. Ay, se me calentó un dedo. Bueno. Y lo mismo, gracias.
Ya no necesitamos esta tensión. Recorrelo, ahí al costadito de la columna. Recorrelo. Las manos son nuestros... Ay, ¿cómo se quedó? Ahí también. Bueno, movemos, movilizamos. Ay, me acompaño, me abrazo, estoy conmigo. Me amo mucho, me agradezco por haberme traído hasta acá. Me agradezco mucho. Un masajito ahí, justo debajo de las clavículas. Bien, circulitos hacia adentro y hacia afuera. Bueno, lo mismo, me vengo al centro del pecho, estoy ahí en los intercostales, ¿sí? Bueno. Muchas gracias por estar conmigo, ¿sí? Por estar conmigo. Te amo.